Autoridade Protesaun Sivíl, APC, atualiza dadus dezastre naturais ne'ebé akontese iha munisípiu haat durante semana ida nia laran. Komandante Operasaun Nasionál, Superintendente Asistente Polísia Nuno Gomes Romualdo, informa asuntu ne'e liuhusi konferénsia imprensa iha salaun konferénsia APC, Caicoli, Dili, tersa-feira semana ne'e. Komandante Nuno Gomes afirma, dezastre naturais iha munisípiu haat ne'e mak hanesan Ainaro, Covalima, Same no munisípiu Lautém. Autoridade munisípiu koordena ona ho autoridade lokál sira, ajuda ona vítima lori ba fatin seguru, inklui apoia ai-han ruma ba vítima sira-ne'e. Akontesimentu ba, akontesimentu dezastre naturais iha munisípiu haat, maka iha Ainaro, Same, Covalima no Lospalos. Iha munisípiu Manufahi, iha inundasaun iha postu Alas, suku Dotik, aldeia Lakalua. Iha inundasaun ne'e afeta ba uma 10, ne'ebé mak hetan estragus. Ita-nia autoridade protesaun munisípiu sira koordena ho ita-nia autoridade lokál, sira halo ona asaun evakuasaun ba iha ita-nia vítima sira, ba iha fatin balun ne'ebé maka seguru. I ao mesmo tempo fó apoiu ona mós ba ai-han no la'ós ai-han. Ne'ebé maka ita-nia Komandu Operasionál, Operasaun munisípiu sira. Autoridade Protesaun Sivíl halo preparasaun maka orienta komandu autoridade munisípiu sira atu kontinua observa situasaun iha munisípiu no halo koordenasaun ho autoridade lokál no ho parseiru sira kona-ba situasaun udan boot no fó apoiu ba munisípiu hirak ne'ebé hetan dezastre. Nia preparasaun maka ita orienta ita-nia komandu autoridade protesaun munisípiu sira atu kontinua monitor situasaun sira ne'ebá, i depois halo koordenasaun ho autoridade lokál sira, ho mós ita-nia parseiru sira, ho emprezáriu sira ne'ebé maka iha munisípiu, sira kontinua halo koordenasaun para atu bele fó resposta karik se kontinuasaun ba udan boot, i depois mós inundasaun. Ita-nia stock, ita preparadu, hanesan ohin ha'u dehan, husi Diresaun Nasionál Jestaun Dezastre mós. Ohin ne'e fó tan apoiu ba iha munisípiu sira ne'ebé ita identifika akontese dezastre. Enkuantu totál dadus dezastre naturais ne'ebé akontese iha semana ne'e, hamutuk uma-kain 15 mak hetan estragu, no ema na'in-lima mak mota lori. Tuir informasaun ne'ebé jornalista Timor Post asesu daudaun ne'e, dalan públiku diresaun Dili-Same, área hola rua ameasa rai kotu, no ponte ki'ik kurva Ailuli ameasa monu, hanesan mós munisípiu Ainaro, postu administrativu Hatudu, suku Foho Ailiku Bobe, akontese dezastre naturais, estraga komunidade nia uma, no daudaun ne'e liña eletrisidade mós mate. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.